Kanadi neng anino keboniya neng anino keboniya kebono no mokol tisena shike mokol ekrak shwana oborok ni kubunyam dei neng keboni bagai wan shukeda neng bo aboni majra mane hamjago ang no thui phanu manu ni bagai ani bo satai tongo tamni hinkai neng ani tabuk sakjora ang shawi maya neng ano permission dari nariya fia nono kamana kiroshi omo hayungo ang fia tam khainai kiri bilai nono kamanani control khaimia keboni ni kana haikeba neng buini kana tongke neng sabai manya joloi tongke o halogno afro neng sairidi logi no ang khanawana ang bujogano no tei saitongnai ang saijung no thik khaina bagai horkuthugo haikeba diboro phano ang tongoni logi neng wasapano ningai nanya ba ang saimano ni laibo gobang mano phayo thango tabuni boro rogno bilip khaya aboni bagai ang mungsa saya tangai hinke ang je feel khayo ni bagai obang no sana thangya ang saimano ang belai possessive ni bagai fiaba jefur phana nan tu kata ready ani slai phana no bilip khayo saimano jefur phana nang sabai glak o halokno akon care khai tongni ni I love you.